Þrjár mínútur voru búna þegar varnarmaðurinn Ívan Eiríksson fékk þungt höfuðhögg. Patrik Mortensen fór á fullum þunga í eigamanninn. Franski varnarmaðurinn var borinn af velli og fluttur á sjúkrabíl frá Hóstensvelli. 12 mínútum síðar hélt leikurinn áfram. Réttáðurinn fyrir hálfleik lauk slapp Íraninn Shabab Shaheti í gegn en varnarmaður Sarpsborgar virti stugga við honum. Skoski dómarinn sá ekki ástæði til að dæma varnarmanninn brotlegan. Aukaspyrna á stórhættulegum stað og rautt spjald á varnarmanninn hefði vel getað orðið niðurstaðan. Sarpsborg náði forystu þegar tæpur stundarfjórðungur var búinn að seinni hálfleik. Rashad Muhammad skoraði eftir snarpa sókn og sendingu Ola Jörgen Halvorsen. 7 mínútum síðar skilaði Hörsók Sarpsborg öðru marki. Kristoffer Sakriasen sendi boltan yfir vörnina og Patrik Mortensen sem vippaði yfir Halldór Pál Gesson í markinu. Norðmennirnir bættu tveimur mörkum við í uppbótartíma. Kristoffer Larsen fékk boltan á vinstri kantinum og hnýtt miðum sending hans á fjærstöng og Ola Jörgen Halvorsen skoraði þriðja markið. Uppbótartíminu var liðin þegar þeir norsku skoraði fjórða markið. Armin Aske skoraði stuttu færi 4-0 sigur Sarpsborg í fyrsta leik þeirra í Evrópukeppni frá 1970.